Truus, we höbbe de kaas gemaak. Kóm hie. Truus, veer kinne beginne. Jackie, veer kinne beginne. Jao, Hans. Fijn, gaon effe kieke of bie Hennes en Maurits get te doon is. Dames en hiere, miene naam is Jackie Bagge. Dit is Jackie's Muziekboetiek. Veur jónk en aajd, veur ederein sjiek. Dames en hiere, en wat ouch sjiek is, ze kaom hie toen zjus binne, rechstreeks oet de Versus. Wie laat höbbe v'r noe? Kerteer veur 2 's middags. En ze höbbe 't op zeen uur, de vrundjes. Saskia Theunisz en Ludike van Dijk. Ludike. Jao. Hey, sjoen, hè? Mót ich Ludie zègke of Ludike? Nae, maak niks oet, jóng. Maak niks oet. Veer doon 't gewoon, hè. Dames en hiere, es geer neet wèt wie dit zien, sorry, mer dan mós geer zelf mer örges in 'ne container gaon lègke. De cv's van dees artieste kint geer opvraoge bie de gemeinte. Dat doort 2 daag óm oet te printe. Dus dao gaon v'r 't effe neet euver höbbe. Saskia Theunisz en natuurlik Ludike van Dijk. Dus v'r gaon ins effe focusse, is Ingels, op de huidige ontwikkelinge in de carrière van de vrundjes. Noe weit ich dat Ludike haet zjus weer 'n gigantische euverwinning behaald mit Hielemaol Los, hè, natuurlik, jao, mit MVK. Jao. Hè, eindelik, zoe 't noe. En Saskia, wat höbs doe ouch alweer gedaon? Neet väöl. Neet väöl, ich höb geloerd. Nae. Ich geloerd, dames en hiere, bie Ludike. Dat is ouch fijn, laote v'r ierlik zeen. Jazeker, jazeker. Mer geer höb 'n hiel houp gedaon de lètste tied. Dat is mer leefs twie. Twie cd's oetgekómme. Vertèl ins get. 25 augustus höbbe v'r cd-presentatie gehad, Foute Party. Jao. Thema pas waal bie Ludie. Veur same mit Ludie, beter, jao, fouter es fout kin 't neet, hè? Jao. Deze grapjes, jao. Dus blij dat ze al 'ne kier aan de bak kómme. Dat is waor, dat is waor. Dat is waor, dat is waor. Dus v'r höbbe same, v'r dege al, höbbe al mier duetjes opgenómme. Höbbe v'r noe ouch gedaon. Bie Ludie op de cd gezat, veur Kuppers 'n cd ouch. En bie mich d'rop gezat. En ich had gehuurd dat Ludie is de einige boe ze überhaupt nog maags opnumme, hè? Dat is waor. Jao, dat waor e bietje hoop, höb ich al gehuurd, hè? Jao. Ich höb nog kans veur örges anders. Wat had je de mens weer? Nae, ich bön blie bie dich in de studio. Höbs dich ouch get te doon, hè? Vrundjes. Soms zien v'r vrundjes. Soms. Soms. Mer de cd's van die twie, geis dich hielemaol links op en Ludie hielemaol rechs. Is 'n totaal versjillende cd's, of wie mót ich mich dat veurstelle? Jao, ich gewoen mien ding en Luut eigelik zien ding. En dan toch e bietje same. Die van mich is leuk en die van Sas is twie kier niks. Jao. En die van mich is waal goojekauper, dus. Jackie, nog 1 minuut! Jackie, nog 1 minuut! En nou! Jao, Hans, ich bön bezig mit de lui, laot mich toch mit rös! En dan had ich gehuurd dat de cd van dich lik ouch ech in de winkel. Jao. En die van Sas die laog allein bie de Texaco. Bie de óngerzettekse. Jao, in Nieuw-Lied trouwens. Jao. Christmas 78, jao. Mer ich mót zègke, is 't toch e leuk koppel. Flauwekul. Nae, kin 't höbbe. Jao, de breie rök. Van kinne, jao, e bietje. Jao, wie is 't trouwens mit Patrick? Mit Patrick is 't good. Oh, jao, jao, jao. Ich maag 'm neet mitnumme, veuroet. Dat is noe. Allein weer aan de band, dus, hè. Jao, jao. Ich höb in de bandjes gelag. Nog 'ne kier wat ich huile, Patrick, jóng, de weurs weer doorgaon. Wat is 'r geweend? 't Nummerke wat geer gaot doon, dat is weer get gans anders. Jao, jao. Mótte v'r effe serieus waere. Dat is 't duetje. 't Duetje. In 't Ingels. Ingels. In 't Ingels, jao. Jao. Van Demis Roussos en Eileen. Jao. Lost in Love. Oh, en dat beteikent? Al hools se mich doed. Al hools se mich doed, dames en hiere. Verlore in de leefde. Pak ich de microfoons. Hie zien ze. Saskia. Lost in Love. You realize that the best part of love is the thinnest slice. I don't count for much, but I'm not letting go. I believe there's so much to believe in. So lift your assistentie, mer 't hoof neet in. Dames en hiere, miene naam is Jacky Bagge en dit is natuurlik Jacky's Meziekboetiek. Veur jóng en aajd, veur ederein sjiek. En wat ouch sjiek is, dames en hiere, jónges en meidskes, ouch hie 't publiek, is natuurlik d'n artiest bie mich aan de bar vandaag. Hie in de Meziekboetiek, mister Loco Loco himself, Jérôme Gelissen. Jérôme, jóng. Goeiemiddag, Jacques. Wie is 't mit dich, jóng? Alles good. En mit dich ouch? Jao, ich mót zègke, 't waor laat vannach. Ich höb toch waal e bietje, ich höb toch waal 'ne stapel needjes in miene kop. Mer veur alle geval, teske d'rbie, kump good. Zèk, ich haw dich zjus al klasjenere mit de technici, hè. Det is drök, hè, jóng. Ich höb 't drök, ich höb eder weekend optraejes. 't Löp wie 'n, wie 'n tiet. Wie 'n tiet, jao, ich wol 't dan neet zègke, mer wie 'n tiet, dames en hiere. 't Löp wie 'ne mal. Vertèl. Sinds det ich Loco Loco höb oetgebrach, haet mich det optraejes opgeleverd. En ich höb zjus 'ne feesaovend achter de rök. Ich zeen in 2012 30 jaor. 30? Dus jao, 30. Neet 30 jaor artiest, mer ich tel vanaaf 't kinderkoer, zjus, jongerekoer, koere bie de Limburgse Artieste, Mestreechs Volkstheater en ga zo mer door. Dus onaafgebroke zinge en theater. Det is bienao, det is bekans eve lang es Mick Jagger. Qua zinge, dit is waal Mick Jagger. Mick Jagger, zeker, van de Rolling Stones, mit zien dikke lippe, hè. Ich vinj 't e bietje onsympathieke kerel, mer det is miene smaak natuurlik. Eve trök nao dich. Jao. Waat zit d'r nog allemaol in 't vaat? Nuuj nómmers, toere, optraejes, videoclips, vertèl. Es 't good is, zal d'r dit jaor nog nuuj nummers kómme, mer dao laot ich ederein mit verrasse. Good. Waarsjienlik waal get mit haarvaste. Good. En wat nog mieë geit gebeure, det blief ech nog eve ein verrassing. Ich kin natuurlik neet te väöl vertèlle, hè. Dus noe bis se eigelik mien interview e bietje aan 't torpedere. Oh jao, en wat ich natuurlik neet maag vergaete, de zaoterdig veur de vastelaovend. Jao. Wie zitte veer dao weer? Jao, es 't good is, zit ich dan hopelik neet weer op 't pliesebureau, mer veurig jaor waor 't nogal lestig. Jao, dan zeen veer wegens groet succes weer bie Café de Joie. Oh, jao, natuurlik. Diverse artieste. Want dao is 't begós mit Loco Loco. Jao, dao is 't begós mit Loco Loco, dao waor ich bie. Ich höb 't zeen gebeure. Slappe lach, det weit ich nog waal. Jao, det waor neet zoezeer de slappe lach, mer det waor mieë de emoties van 't moment det ich gewoen zaog van, hie gebeurt get. Ich waor d'rbie, snaps se, neve mich stónge ze te kieke. En lui hawwe in de lach en Loco Loco, eine kier, twie kier, 10 kier, 20 kier. En toen dach ich, jao, ich waor d'rbie. Dus ich waor gewoen, wie zal ich 't zègke, vervuld mit vreugde. En dus juust zo wat 't allemaol teweeg haet gebrach. Ich zeen, ich waer nog wakker d'rvan. Sommige lui höbbe zoe'n piep in hun oere. Ich höb eder daag Loco Loco in mien oere. Nog ein minuut! Jackie, nog ein minuut! En nou! En dan kinne v'r gaon zinge. Nog ein minuut, kinne v'r gaon zinge. Wat mótte de lui op dit moment van dich weite? De geis al e nómmerke doon, det het? Kom en zing mit mich. La Felicidad, oftewel Kom en zing mit mich. En is det nómmerke örges te kriege, of neer te laje, of te koup? Jao, det zit op de verzamel-cd van mich. Feeste is mien leve. Bis se dan neet kepot meug es se eder daag mós feeste? Nae, dao waers se neet meug van. Nou, ich neet. Ich waal. Mer jao, ich weit neet wat se mit feeste deis. Laot ich zoe zègke, mien feeskes zeen nogal intensief. Dan höb ich weer neet euver good mit tempo en soms kóm ich thoes mit eine brommer zónger wiele, laot ich 't zoe zègke. En ederein weit, es ich zing, is 't fees, hè. Dus, allee, det... Jérôme, jóng, pak ich de micro. Hie. Gaon ich staon. Dames en hiere, ich vinj 't ein ier óm vandaag hie te moge höbbe in Jacky's Meziekboetiek. Mós mich nog eine kier rappelere, de titel van 't nómmerke. Hie kump La Felicidad, oftewel Kom en zing mit mich. Jérôme Gelissen! Is 't diene verjaordaag of is 't 'ne feesdaag? 't Leve is zoe sjoen, höbs altied get te doen. Vergeet noe mer dien zörge, laot die toch mer tot mörge. Beweeg mit hand en bein en zing mit 't refrein. Kom en zing mit mich. Trek gein laag geziech. En laot dich noe mer gaon. Wees blij mit dien bestoon. Veer zien neet mit z'n twieë. toch e gegeve, geneet van edere daag. Plök thee zoelang 't maag. Drei rónd en gaon get springe en veer gaon same zinge. Veer make väöl plezeer en zinge toch zoe gaer. Kóm en zing mit mich. Trèk gein laag geziech. En laot dich noe mer gaon. Wees blij mit dien bestoon. Veer zien neet mit z'n twie, mer zien toch mit väöl mie. Laot noe alles doon. Doeg mit en laot dich gaon. Kóm en zing mit mich. Trèk gein laag geziech. En laot dich noe mer gaon. Wees blij mit dien bestoon. Veer zien neet mit z'n twie, mer zien toch mit väöl mie. Laot noe alles doon. Doeg mit en laot dich gaon. Laot noe alles doon. Doeg mit en laot dich gaon. Jao, sjeen.